lagi guys bersama Setio Winarko Family Channel. Kita akan video ini guys di daerah kawasan guys. Ombaknya kencang sekali guys. Cuacanya agak jelek. Anginnya kencang sekali. Ombaknya besar. Ini kawasannya kena bencana kemarin guys. Masih rata ini. Batu-batu yang hilang guys. Banyak sekali batu-batu gara-gara tersapu ombak. Jadi jelek. Sekali ombaknya. Guys, cuaca yang tidak mendukung, angin kencang sekali. Tinggi ombaknya. Ini batu-batu hancur semua, habis semua, terbawa arus. Batu-batu besar. Ini hancur semua ini. Kayak panggung hancur semua ini. Tinggi sekali guys ombaknya. Bisa berenang.
desiran ombak golkar Manado. Coba saya panggil ya. Saya itu bukan karena Jakarta pagi-pagi kita melihat laut luas. Pak Robin kiri bilang menanda. Kasih lagi satu lagi. Ih.
guys, nggak mau mbaknya, capek katanya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Terlambat. Kesini yang kencang sebelah sana. Aduh. Udah dulu guys ya, kita akan kembali lagi ke home base. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Wassalam.